Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lalo lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Webes po niyan, petsa 10 sa bulan kan Hulyo 2025. Inang bareta alas 7 asin kami ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardy Love, daing iba. Enot sa headlines sa itong darakulang mga bareta. Sa lado lokal, illegal barker sa Legazpi City bawal sikun kay PSO Chief Octavio Rivero. 200 milyon pesos na loan hali sa NEA ginamit kan Alego para bayadan ang utang sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Notice kan Commission on Audit manod sa Quarry Ordinance kan probinsya ni Albay. Magadalang pa kan Hunta Provincial. DTI Bicol siniguro ang suporta sa mga saradit na negosyante o MSMEs sa rehiyon. Sa lado nasyonal, pagkaka-embwelto ni Senador Mark Villar sa mga naging kontrata kan Prime Water bako intensyon kan palasyo. War on drugs konektado sa isabong sigon kay Justice Secretary Remulla. Pagwalat ni na Senador Kiko Pangilinan asin Senador Bam Aquino kay Senador Rizzo Ontiveros makabigla sigon sa sarong political analyst. NBN ZTE scam whistleblower June Lozada pinalibre na sa New Bilibid Prison matapos mapreso nin 3 taon. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump pinapoberana ang pagpapadala ng mga military weapons sa Ukraine. Baretang sports, Pinay tennis star Alex Yala malaban sa torneo sa Canada bago ang US Open. Yan ang headlines mula sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Itang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pinagirumdom ni Public Safety Office o PSO Chief Octavio Rivero ang publiko na bawal ang mga illegal na barker sa Legazpi City basado man sa Section 49 kan City Ordinance Number 0024-2015 katakod kan 2015 Revised Traffic Code kan Legazpi City. Sigung kay Rivero, ang presensya ka mga barker sa maniba-ibang lugar sa syudad ang nagiging kausa kan pagpundok ang mga pampasayrong jeep nin pirang minuto na nagiging ponman in traffic obstruction as in illegal parking violations sa tinampo. Tinawan doon nyaman ang syudad sa pagigan sa indang ahensya o kaya opisina padagos na ipapotob ang mga road clearing programs tanganing masiguro at mas maiwas na bulos kan trapiko asing kaligtasan kan mga pedestrians. Magkakaigwa po kita ki-complete, kami nagki-clearing. Ining mga barker dyan sa kwan, may piga mamalaking mga ID na inisyo kang sarong na ay siya kang gobyerno sa sunod kang Legazpi. Saan po kita kang maduman? Kaya mag-ururon po kita, ipaapulihan kung siya nag-organize kayo mga barker na yan, mag-ururon kita ta. Kani magkasinarabutan kita, kung natata may ordinansa, igwang nagbabalga kang ordinansa ini. Anting ni PSO Chief Octavio Rivero. Ginamit kan Albay Electric Cooperative o ALECO ang 200 milyon pesos na loan hali sa National Electrification Administration o NEA tanganing bayadan ang utang sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines o IEMOP ang saro sa major power suppliers kan kooperatiba. Sigon kay ALECO Public Information Officer Angeli Joy Galero, ang nasabing loan inaprubaran sa Annual General Membership Assembly o AGMA kan taong 2024 asin ipinaluwas kan Mayo 2025 mantang ang nasabing kantidad tulos na ibinayad sa IEMOP. Mientras tanto, piglinaw ni Galero na ang separadong fondo na ipinaluwas pa sana kan national government sa paagi kan General's Appropriation Act sa paagi kan Ako Bicol Party List iyo ang ipig-alokar para sa konstruksyon kan rehabilitasyon kan mga substations sa Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Pag-adalan pa ka mga kinatawan kan sangguni ang panlalawigan kan Albay an pigsasabing notice kan Commission on Audit o COA manungod sa kwari sa probinsya ni Albay. Hinanaging reaksyon ni 2nd District Board Member Melissa Abadesa katakod kan pag-mention sa inda ni kinatawan Kongkong Salceda asin Attorney Sheena Onrubia de la Cruz sa ginibong mensahe ni Gobernador Noel Rosal sa inaugural session kan sangguniang panlalawigan kan Albay kanagaging aldaw. Katakod kini hagad man niya kay Gobernador Rosal na i-forward sa sendang opisina ang findings kan COA tanganing mahiling asin maadalan kan sanggunian. Dagdag pa man niya na ang ordinansa may kinaraman sa kwari aprobado kanagaging sanggunian asin ni Gobernador Lagman kung sain anunta provinsyal ang bahala na magripaso kini kung agadon kang presenting gobernador. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Katakod kan ginibong inaugural session kan nakaaging aldaw, tinukar na kan mga kinatawan kan sangguniang panlalawigan kan Albay, an mga mamamayo kan mga special as in standing committees kan probinsya nin Albay. Sigun sa impormasyon, pamamayuhan ni 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa, an Committee on Budget and Appropriations, as in Committee on Tourism. Pamamayuhan man ni 1st District Board Member Sheena Marie Onrubia de la Cruz, an Committee on Laws, Rules and Oversight, Committee on Trade and Commerce, as in Committee on Human Rights, Committee on Health and Social Services, as in Committee on Power Energy naman, ang kakaputan ni 1st District Board Member Carol Ziga. Committee on Ways and Means, as in Committee on Public Works and Infrastructure, ang kakaputan ni ex-officio PCL President Board Member Lau Beltran. Mantang Committee on Agriculture and Fisheries, Committee on Women, Children and Family and Gender and Development, as in Committee on Games and Amusement, ang kakaputan ni 3rd District Board Member Wilfredo Das Maronilla. Apero pa kaini pamamayuhan man ni 3rd District Board Member Brian Arandia, ang Committee on Environment and Natural Resources, Committee on Transportation, Communication and Public Utilities, as in Committee on Barangay Affairs, Committee on Public Order and Safety, ang kakaputan ni 2nd District Board Member Harold Ong Imperial. Committee on Labor Cooperative and Livelihood naman, ang pamamayuhan ni 1st District Board Member Gio Ong Bungao. Committee on Education kay Senior Board Member Juan Miguel Kongkong Salceda. Committee on Youth and Sports kay Provincial SK Federation President Board Member Carlos Matthew Gamboa. Mantang Committee on Science and Technology naman, ang pamamayuhan ni 3rd District Board Member Manny Ribaya. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padago sa makusog na koordinasyon kan Coast Guard District Bicol sa Santo Domingo Albay Bureau of Fire Protection of BFP Santo Domingo para maaraman ang kausa kang pagkasulokan na barko o barge na LCT Lily Princess mantang nakaduong sa pribadong pantalan kan Sorcom sa Barangay San Isidro Santo Domingo Albay Kasuapon. Tulos na nagresponde ang Coast Guard Substation Legazpi, BFP Santo Domingo Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kabalikat CBCOM sa Rombangi Base Santo Domingo Chapter, asin Marine Environmental Protection Enforcement and Response Group Bicol para mag-monitor sa lugar kung may sinyalis din oil spill o pag-ula ng peligrosong kemikal. Padagos unya ng mga autoridad sa sendang investigasyon sa insidente asin aramon na nanuman na potensyal na epekto sa kapalibutan. Sa initial na report nagluluwas nan kalayo nagpon sa gallery kang barko. Nakaibakwar man tulos ang gabos na tripulante kay banan ng kapitan kang barko sa ligtas na lugar. Mantang sarong tripulante ang nagpasapar nin minor injuries asin dinara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa medical treatment matapos na maglukso ini hali sa barko kan mangyari ang sulo.
Siniguro kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang suporta asin padagos na pagsuporta sa mga saradit na negosyante o ang mga nasa micro, small, medium and enterprises o MSMEs sa programang Negosyo Time na sa DCGB. Sinabi ni DTI Bicol Consumer Protection Division Suset Buenaventura na padagos ang suporta kan ahensya sa mga saradit na negosyo sa paagi kan mga programa kan ahensya para matauwanin tabang ang mga benepisyaryo partikular na ang mga kasabay sa MSMEs sa rehiyon. Sinabi ni Buenaventura sa paagi kaini, natatawan ang mga MSMEs o ang mga cooperator nin mga pagmidbid asin iba pang tabang. Sa datos kan ahensya, nangingenot ang mga negosyong may kinaaraman sa pagkakan asin iba pang produkto na mina-showcase kan kultura kan mga Bicolano. Sa iba pa niya itong barentang lokal dahil nagpupundo sa paggatod ng tabang pangkabuhayan na sintulos na aksyon. Anak ko Bicol Party List katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Rarom kan Sustainable Livelihood Program o SLP na may kamautan na pakusugon ang kabuhayan ka mga pilik Bicolano. Matarayon pong naipaabot ang payout sa Barangay Hall kang Barangay 5 Malilipot Albay kung sa 32 na benepisyaryo ang nagresibi ng 15,000 pesos kada saro bilang inisyal na kapital para sa kanya-kanyang hanap buhay. Sigon kay Congressman Saldico, kanako Bicol Party List, na kapital ini sa pangaturugan asin kamautan para sa mas magayon na futuro kan mga pamilyang Bicolano. Sa pagi kini, natatawan ni pagkakataon na magtindog sa sadiring bitis an asin magkaigunin mas establing kabuhayan ang mga nangangaipuhan. Ginibuman ang SLP payout sa Bagong Bayan Multipurpose Building sa Malinaw, Albay para sa 29 benepisyaryo. Mientras natulos man na nagpaabot ng tabang ang ako Bicol Party List sa pamilya Tolosa, kang Barangay Taloto, Kamalig Albay, matapos masuluan sa indang harong daraan udok sa buot na malasakit, tulos na nagatod ang ako Bicol nin sarong sakong bagas, dilata, mga bado, solar lights sa siniba pang panginot na pangaipo para mabawasan ang kadipisilan na pigagian kan pamilya Tolosa. Ginibo ang tulong transition ceremonies kan Department of Natural Resources o DENR Bicol para sa mga bagong tukaw na opisyal kan DENR Camarines Sur. Asin masbate ka nakaaging aldaw. Sigun sa DENR Bicol, formal nang ipinasa ni Iriga Community Environment and Natural Resources Office o Senro Basil Cesar Camba ang mga responsibilidad kay Senro Officer Aldrin Baruga, an officer in charge kan ahensya. Katakod kay ni si Kambaman ang bagong idinisignar na Senro Officer kan Goa Camarines Sur, kasalida ni Senro Eduardo Ampongan na nagretiro na matapos ang 38 taon in serbisyo. Mientras naginibo man ang turnover ceremony sa Masbate, kung saan formal nang nagtukaw bilang bagong OIC Chief kan Management Services Division of Penro Masbate, si Forester Gemma C. Ang pagpalit kan liderato sa ahensya kan Camarines Sur asin Masbate, katakod kan Regional Special Order number 2025-441 kan Hulyo 2 ngunya na taon. Mientras tanto, temporaryong pigsuspendir kan PhilHealth Bicol ang generation kan konsulta SAP as in payment processing sa mga accredited na konsulta provider sa Riyong Bicol. Ang nasabing lagdang katakod kan ipinaluwas na Office Advisory number 2025-018 sa sindang opisyal na Facebook page kasuhapon. Basado sa abiso, dala ni kang gigibo na system enhancements kan PhilHealth ang gabos ng mga unpaid SAPs o SAPs na na-generate poon Hunyo 1 ngunya na taon, ani kakansilar asin i-regenerate kan na-deploy kapag na-deploy na ang system. Ang nasabing abiso pigpaluwas kasuhapon asin pirmado ni PhilHealth Bicol Regional Vice President Alberto Mandoriao. Nasa 12 mga konsumidor ang nadakop kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO. Katakod kan ginibong massive apprehension as in disconnection activity sa mga barangay kan Balinad, Napo, Ponso asin Alnay sa Pulangi Albay ka nakaaging aldaw. Sigun sa ALECO, ang mga persona ang nagbayular kan Republic Act 7832 o ang Anti-Pilferage Act kung saan katakod man kan ginibong aktibidad. 12 man na konsumidor ang napalitan nin Metro. Tinaawan doon kan kooperatiba na an sa indang manihamiento. Mahigot na pigpapautob ang kampanya kontra sa mga illegal na koneksyon sa palibot kan probinsya nin Albay.
Magatugang primerong party po yan kan Bareta alas 7, ang Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa singkamuglagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa Bareta niya to sa lado nasyonal, bakong intensyon kan Malacanang na iimbwelto si Senador Mark Villar sa mga naging kontrata kan Prime Water matapos ang resulta kan investigasyon kan Local Water Utilities Administration o LUWA. Piglilinaw ini kan Palasyo kasunod kan pahayag ni Senador Villar na wala siyang partisipasyon sa operasyon kan Prime Water na pagsadiringan sa indang pamilya. Sikong kay Palace Press Officer Claire Castro, biniklad sa nanindaan datos na mas nagdakol ang naging deal kan Prime Water kan 2019 kasabay kang panahon na atat sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang LUWA kung sa si Villar ang secretary kan DPWH. Posibleng may koneksyon ang kampanyang War on Drugs kan Administrasyong Duterte sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Base sa nagluluwas sa mga investigasyon, ini ang ibinulgar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sinabi kan opisyal na sa hiling niya sa kadakol na numero nin ginadan, posibleng may mahanap sa taali kasabay kan pagsasabing may ibang convergence, sindang nahihiling sa killings kan isabong. Piglilinaw ni Remulla na ang mga suspect sa drug war, ang mga nanggagadan, nintawo posibleng sindaman ang kaibahan sa mga nanggagadan kan mga parabulang.
Ikinabiglakan sarong political analyst na napabareta na desisyon ni na Senador Kiko Pangilinan na si Senador Bam Aquino na magsabay sa mayoriya kan Senado. Sinabi niyang unfortunate ni, lalo na sa pagbuhay kan Liberal Party asin ka mga progresibo sa Senado. Sinabi ni Froilan Kalilong na kutana makakabilog ni sarong matibay na minority bloc sa Senado ang nasabing grupo. Makabigla ini, sigun kay Kalilong, mantang salado man ni Senador Risa Ontiveros, sinabi kay ni na day man siya nakulugan sa mga report na masabay na sa mayoriya kan Senado si Aquino asin Pangilinan. Dai nakukulugan si Senator Risa Hontiveros sa pigsasabing desisyon ni na Senator Kiko Pangilinan asin Senator Bam Aquino na magsabay sa Senate majority sa irarom kan liderato ni Senate Cheese Escudero sa 20th Congress. Maski dai pa man sigurado kung tulo na sa nasin o siya sa independent minority bloc. Sinabi ni Hontiveros na mantinido asin pusog an sa iyang paninindugan. Sinabi pa kan senadora na ang lambang saro sa indang responsable asin accountable sa indang mga desisyon. Magigirumduman na nagluwas ang mga report na nagpirma ng resolusyon nin pagsuporta kay Escudero sina Pangilinan asin Aquino para mamayo sa gusto kaining mga komite sa Senado. Dapat na mas palawigong panimbestigasyon sa 34 nawawarang parabulang dahilan sa panibagong impormasyon na posibleng involved man ang nasa likod kan drug war sa pagkawara kay ning kan mga parabulang. Inampahig ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro manungod sa panibagong twist kan issue kung saan kaibanan sa pigiling kan Department of Justice o DOJ na posibilidad na may kinaraman ng mga embalto sa war on drugs kan Duterte administration sa mga nawawarang parabulang. Sigun kay Castro, garong nagsanga-sanga na ang mga nakakomitir na krimen kaya magkakaniko sana na mas paiwason pa ang mga investigasyon sa issue. Sinabi ni Castro na sa Rosa naman ang gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin ini ay matawan ni Justisya ang mga biktima. Piglinaw ni Castro na bakong gustong sabihin na guilty na ang mga piga-akusaran kaya importante na mapaiwas ang investigasyon tanganing maglataw ang katotohanan sa pagkawara kan mga sabongero. Matapos ang maabot sa 3 taon na pagkakapreso, nakalibre na si Rodolfo Jun Lozada ang nagbulgar kan mga irregularidad sa kontrobersyal na NBN-ZTE deal durante kan panahon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sigon sa Bureau of Corrections, pinalibre na sa New Bilibid Prison si Lozada kan Mayo dahil natapos na kainian minimum na sentensya as naging eligible na siya sa parole. Si Lozada nakulong kan taong 2022 matapos na iafirmar kan Korte Suprema ang hatol na anum sagkod 10 taon na pagkakapreso dahil sa kasong graft. May kinaaraman sa pigsasabing illegal na pagtaon in public lands sa iyang tugang. Taong 2007, naging sentro si Lozada nin investigasyon matapos niyang ibulgar ang pigsasabing suhulan asin sobrang singil sa National Broadband Network Project kan Arroyo Administration o sa ZTE kan China. Kamauotan kan proyekto na ikonektar ang gawos na opisina nin gobyerno sa saro sanang telecom network. Para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawat Sports, kuya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Sir Mar, good morning sa mga paraantabay. Inaprobara na ni US President Donald Trump ang pagpapadara ng mga armas militar sa Ukraine para suportahan ini laban sa padagos na pagbobomba na pigigibukan Russia. Sigun kay Trump, seryoso niyang pinag-iisipan ang pagsuporta sa propestong ley sa Senado na magpapataw nin mas magabat na padusa sa Russia asin sa mga nasyon na padagos na unanay nakikipagnegosyo digdi. Sa sarong pagtiripon sa White House, sinabi ni Trump na nawawara na siya nin pasensya kay Russian President Vladimir Putin dahil sa padagos na pag-itaas kan mga nagagadan sa gera. Mientras na sinabi man ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pinaiwas na ninda ang koordinasyon sa Estados Unidos para maparikas ang pag-abot kan mga armas lalo na sa air defense. Padagos man siyang nangangapudan sa mas mahigpit na padusa laban sa Moscow para mapirita na punduhon ang pigigibong opensiba.
Sa lado kan Karawato Sports, pupuunan ni Pinay tennis star Alex Ayala ang sayang preparasyon sa sarupang Grand Slam tournament na ang US Open sa paagi kan pagsabak sa National Bank Open sa Canada. Mangyayari ang torneo sa Canada puon Hulyo 26 sagkod Agosto 7. Ang National Bank Open sarong WTA 1000 level tournament na sarong preparasyon para kay Ayala sa paglaban kaini sa US Open na mapuon man sa Agosto 24 sagkod Setyembre 7. Kaibahan kan rank 5 na si Ayala sa main draw ka National Bank Open ang nagkapirang mga bigati na pangaran sa tennis na sina Arina Sabalenka kan Russia, Jessica Pegula asin Coco Gauff kan US, Iga Swiatek kan Poland asin Jasmine Paolini kan Italy na puro top 5 WTA players ngunyan. Magigirumduman na nakapagkawat na si Ayala sa French Open asin Wimbledon kung saan nagpalyara siya mantang nakaabot man siya sa finals kan Lexus Eastbourne Open. Enot nang sinabi ni Ayala na mapahingalong una ini sa nasyon ni nagkapirang semana bago ang pagbalik ensayo para sa torneo sa Canada. Yan ang detalyes kan bareta sa ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriano. Thank you, Nicole. Sa bareta niya to, may kinaraman man sa kamugdagang kampanahon o yung pag-asa des the Regional Forecasting Center. O para po sa magiging kamugtaka ng sa tuyang panahon, ngunyang petsages ng Hulyo, araw ng Webes, ang southwest monsoon ang patuloy na nakakaapekto sa atin sa Bicol region. Inaasahan niya po na itong southwest monsoon or ang habagat ang magadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa buong Kabikulan ngunyan na aldaw. Ang tigatayang agwat ng temperatura ay maaaring umabot ng 26 to 32 degrees Celsius, particular na ito sa probinsya ng Albay. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Timog Kanluran ang Iral at asahan natin na ang kadagatan ay magiging banayad sagkod sa katamtaman ang kusog ng pagalon. Sa ngunyan, igwa po kitang monitor na low pressure area at huling nahiling sa layong 540 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. So, medyo halangkaw na at harayo na para magkaroon ng direct effect sa Bicol region. Maliban dito sa LPA na to, waraman kitang ibang tiga-monitor na weather system and nag-expect kita na possible may mabilog gidayon na LPA in the next week. Mali, po si Alexis Revivar kang Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga tukang yan na pang kabilugan. Kasatuloy ang alas 7 mga bareta. Tini po nasin kinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatong nato sa pagsurat kang bareta, Jenny Matthew Baleran, si Nicole Ann Gloriani, Lado Technical, si Ronald Baldo, saan man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Hello kay Councilor Jose Maristela, kon si Joey Carlos Santo Domingo, Gregorio Bilolo Benitez, good morning. Sharing man kay Homer Relis Talola. Tapos po nagantabay sa DCGB News Online Facebook page sa WGB Tabaco City. As in siyempre sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo. Kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako bang po si Marty Love Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod na programa. Ang Hapot with VP Henry Maceda. Masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies